Abana bane soma bokong'u, efisi nenkong'u, naende omaete amagima are bosio ne chisemi. Gekora ki neki orakore onye tobwati isemi ase omonwa bwago mwanche omotegereri? Obogima bwago nigo bore ase isemi chiria okonyora bono mambia. The only way orakonye omwana ogo omoibori nokomoira esukuru na komoa amasomo ase enchera bene. Karibu sana ensemo yende eya kane y'omoroberi etuoni ya Getembe bono mambia kero ngokwana amo nainche ase estudio omo director bw'esukuru ya Skyline Friends Academy Getare Nakorokwa ng'a Felix Mayaka nere togosangerera bono mambia gaiga ase studio rigia natomanyi onsi aria atoreteire rero eh mongwana omaye kotwarenge iga nkare sana bono okora rero nabwate amaya amange sana atoreta bwana director good morning Good morning to you. Bwakire buya? Bwakire buya. Naki ase kwarure? Mbuya tore. No abakuba kare amake igo. Lakini mbuya tore. Rikumete ndibwati ndikoma ndirikoma gose director. Ndikumanya rigana otoita. Lakini tunashukuru Mungu. Eh. Mbuya tore kabisa. Arois karibu sana ime ya 102.7 na Getembe Television bono mambia ekero watojoinire ase ogosanga asinini igoro chisemi bono mambia tokwanera Felix Mayaka oyo ning'o oyo Felix Mayaka ne director ya Skyline Friends School Kisii. Esukuru engiya kabisa egotoka ase omochie o Bosongo. oh yes Ase eh, there is a place nere ekorokwa Getare ekero gwaikire Bosongo. Eh, Felix Mayaka nkere Nyamira ase akorokwa Nyairasa. Nyairasa agere Bogichora ward. Bogichora ward igere West Mugirango constituency. West Mugirango constituency igere Nyamira county. Kwerese. Oyi nere okorokwa Felix. Igo bono ase omonto otakomanyete omanyire. Yes, yes. Introduction eywo ere powerful. Bono karibu sana katokwanera Skyline by the way omonto arure abori ng'a Skyline Friends Academy eke nki gose Skyline Friends School eke nki bono eke? Ah, mbuya mono omoraria. Ah, Skyline Friends School ne ene esukuru ene academy esukuru ekoena na abana omosingi baria bagochaka Esukuru y'oboroso. y'oboroso nemwana biria biaito bigochaka riria ekamwana gaikire 3 years gataete kogenda esukuru eye nere esukuru bono egochaka gosomia omwana naki agochaka ng'aki akorika naki akobwata nonya ekaramu so in short Skyline ne ne private school is an academy school yaba yama yamasomo agwo aroko oboroso oboroso Yes. yes yes Yes. yeah Omanyete tokwanera foundation Yeah. ne nere gochakia nere gochakia Ehe. Yeah. Eh, bono ekero gwatebire na esukuru ritang'ani ande ake omwana are okweboria ng'a rende omodirector no arega agwo ase esukuru eh, o estudio naende skyline naranyerorire getembe gose nanyeigure naraigure no ase emitandao skyline ng'ai bono bagotoka ritang'ani nchera nere ande orotebie ase bagotoka buya erigere kamokonya gokwana na inche nabo ranywe nimbwate omoyo bwokobaikera Okay. Mbuya mono sana. Uh, Skyline Friends uh, School buna natebire ne esukuru engiya kabisa egotoka ase omochia obosongo. Ekero gwaikire bosongo uh, osuke korwa asa osuke ase akorokwa Getare there is a uh, nearest market ekorokwa Getare I think onye okore bosongo nomaete oo. Ki gwaikire Getare nabo okogora noe signpost gose nabo okoboria onde wonsi ase Skyline egotoka aria noo togotoka. Oh, yes. But usually nabo oranye omonto nare as are buna erusa ere iga omonto ataete ko make inquiries concerning Skyline naende by the way Gose naruga ntikorete omwana korwa are Eh. lakini a- onyerore Skyline yani korusia omwana kare excuse county ya Kisii na Nyamira. yes Skyline tore ne digital school mm omtandao kera ase Facebook kera ase tore nabo okogenda Facebook osearch Skyline Friends School Kisii nabo egokoretera epage eria yaito sorry nabo egokoreta page eria yaito origererie the services the location na kera egento kero Number two buna erusa ere iga nimanyete abaibori mbatagete koira abana chisukuru Oh yes. Eh, naende eye nere engaki engiya. Tiga mbatebie ritang'ani we remain open intwe ntwanya goseka school korwa Monday to Friday, Monday to Friday 9am to 4pm. Yaani Juma mpaka Jumata, korwa Jumatatu mpaka Ijuma chinsa Juma. isato chia mambia Yes. mpaka saa ngapi? Mpaka saa kumi chi'amarogoba. Noo more esukuru rioka. Noo tore esukuru, okoreta omwana twamokora interview immediately, twamoadmit iga aria aria aria. Buna bono iga togokwana nimaete abanto bare office. Bono onye ogotagete komake inquiry buna kwamboria, esukuru eye nabo ogo ritang'ani nabo okogenda Facebook, otonyore Skyline Friends School Kisii, osearch nabo ogotonyora. Number two, ntobwate enamba ya esimi, office line, noo bono buna ngokora nabo goaka esimi eywo, tiga ng'enane eye office, 0717 3 0717 342 880 iga nyeirorere 0717 342 880 eyio ne enamba ya ofisi Okay. still nabo okorigia through a director 0724 273 582 0724 273 582. Igo onye ogotaete ko make inquiries, onye tokonyara goika Skyline, otagete oadmit omwana, aka chisimi echio, mabaga noo tobwate Abanto amange mbare bagotwara amaswali amange ng'a esukuru eye ng'aki egakare gocharge, eschool fees erenge ekare, nki bakoa abana, ebi bionsi goeta ase enamba echio inquiry nabo akonyora amang'ana ayio onsi. Roi namba mose eyo 0717 342 880 ogoaka abanto bare they are very professional abanto abaya kabisa nabo bakogoguide kabisa naki the requirements eschool fees buna kwaborire na binto binde concerning the admission ya omwana come 2025. Ochimoriri mbono gotonyora nsembe ondake mbono koigora eredi yao ya 102.7 na Getembe FM. Eh, nyora ng'a nabo igose mbono koigora TV yao ya Getembe Television. Eturi nere Felix Mayaka Awata oyu are omoteneri bwe esukuru ya Ascara France Academy no director emambe ya bono. Mwenche motegereri gatukwanera ayonsi nigo agere gotumanyia onsi kene ikomi ng'a inki kirire rabwate obuya nabo igo goetera ase esukuru iga ya Skyline France Academy. Namang'ana amaya gochia ase abaibori bono mambia, na ayotorigetie bono mambia, nobotari ribaga aria ase obeene koyategerera na koyabwata, ase engencho nere ay'eng'encho ketokwana chisemi emambi ya bono. Bono bwana director, Yes. eh, ketokwanera Skyline, eh, omonto nebori ng'a nki eke gose services chiaino nchiri chiechiga, nki eke mokoenana bono omanyete omonto ekero agokwana Skyline, buna sukuru ende yonsi ekero ogwatana ne esukuru, goika bebe mobwate ebinto mogokora, Obokoreri bwaino mborobio ng'ai bochakirete, ng'ai mogotrain abana mbarabio abagochakera kewango kieke mpaka kere kieke iga. Ah, mbuya mono sana omoraria. Skyline eh, ritang'ani buna nateba ne esukuru eria y'oboroso eria ase abana bagochakera efoundation ekero omwana aikire 3 years Oh, yes. ase agochakera. Ekero omwana aikire emiaka etato ntobwate what we call preschool. Oh yes. Preschool eke nere efoundation ya omwana agochakera. Oh, yes. Kari nakamwana karore kagatamanyeti kende. Togochika gogasomia nonya naki okobwata ekaramu. Nkaramanya keri gionsi. Nkaramanya kabisa. Yes. Bono twachaka ebinto buna sounds abo good. Chiri gwakumire nki eke nimanyete ngwasomete. Entwe kare riria twasomete A, B, C, D. Twabasomia ebinto bikorokwa numbers. Eh, yes. So ntobwate what we start from preschool. Preschool na emwana ebigochaka biagenda for 2 years. Ekero bakore preschool 2 years, bagenda what we call primary section. Primary section bono akamwana aka kere gaikire PP2, ntobwate egento eke graduation. Kamwana ako ka graduate to grade 1. From grade 1 bono, tobwate from grade 1 to grade 6. From grade 6 usually last year ntwabwate egento gekorokwa junior school. Ekero omwana akore grade 6 bono akogenda junior school. But bono ase eng'encho abaibori batotebiri naende twabategereire, naende intwe nabanto togotegerera abaibori. Oh, yes. This year twabekire egento gekorokwa junior school stroke boarding school. Oh, Igo yes. ntobwate boarding, eki nakio ndagete abaibori ba take rice. Last time mbaboretie, nkabatebia ninche mbatebie tokoirana. Yes. So next year bono, ntobwate what we call junior school na boarding facilities. Yeah. Igo ekero togokwanera esukuru iga goikera bono iga nigo ebwate day school eh? Day Lakini gwansia next year noganeti mogani gosoa boarding. Gwansia next we are ready kera egento kero begete kera egento kere ready we are set gwansia next year ntobwate junior school igo onde bwensi obwate omwana otagete koreta junior school that is grade 7 and 8 na boarding inchu skyline Ah, yes. tokoe ribaga abanto barare bakorie omwana interview twadimite omwana so that next year 2025 akamwana nakarogo gasoe esukuru eye engiya kabisa. Mbuya mono. Alright, mwanchi moriri ng'ayo gende gotubwatia ase eyemo ase ase Getembe FM na Getembe Television. Nyora boigo nabo kwenda ase ensemo ria mtandao Facebook tobwati garia nabo kora gagu ng'a Getembe FM 102.7 ase ensemo ria ukurasa kitabu yani Facebook beke ekenegerio kiago gauri buri riago comment yago tukwanire eyemo ase emo ase ensemo ria mtandao tokoro nashukuru eyemo ase emo Felix Awatanero ase studio emambia bono Korwa garia Skyline Friends Academy. Bono omwalimu ekero omodirector togokwanera amang'ana aiga y'isemi eh, gwateba eh, next year ngoso- ngo- ngonchera muri system gari lakini buya kigima bono iga omwana omoibori nare gari obwate omwana ore gose class isato gose class isano na isato gose BP, BP1 wataya BP2 Yes. chilevel chionsi mokwegera igari Tochiere ngokurera ebentang'ani mpaka irenga. Na buna nateba ritang'ani omoibori onde bwensi obwate omwana otagete koreta skyline from preschool primary section junior school na boarding yonsi inchu skyline ritang'ani ribaga ndiro. Ekero tokwana preschool. Preschool bono echire etokogenda iga akara akamwana aka gaikire 3 years Oh yes. ntwabwate egento gekorokwa baby class kare. Kwayaigwete bono? Eh, eh, eh. Ah, ya system yao. System, system yao tosometi gwasomete nursery. Nursery. Ukabeka omotugo ogachara At least gotumia tware goku- yes. Tobwate egento tokoroka eh, kitambo tware koroka baby class Yes. na siku hizi gekoroka play group eki na akamwana kari gachakire osari konateba katamaeti kende Akamwana karia ngokanacha tore for one year, twagasomia on sounds, twagasomia on numbers, twagasomia on colouring, twagasomia kobwata nonya ekaramu. Omanyete omorari kobwata ekaramu egosomia omwana can take even one term. So eh, playgroup eye tari omwana agocha aikaranse ah, arare marogoba airane esukuru, yaani airane kapore. Omwana oria egasi yaye neye okomonacha as we prepare omwana oyo ajoine what? PP1. Bono nurturing ere ase okomanya omwana abwate ekaramu kabisa, amanye colouring, Yes. amanye those sounds, amanye few numbers number one to nini, these sounds na the abukudu, so that come next the other year now, omwana ogo agoika gire PP1, akamwana at least kamaete nki gagokora. Ekero omwana asoire PP1 bono, omwana oyo oba registered, bono osoire school officially, Oh, yes. ochakire school. Twamomioki PP1 na PP2. Ekero kwaminyokire PP1 na PP2, omwana ogo agoika PP2, bono obeire abwenerete kogenda primary section. Oh, yes. That's why tobwate egento keria gekorokwa graduation. Kera kio ngokoigwa ore. Inarora abana bakugraduate mpaka baria senior bakoigure egof egofi mbe egutwa ebinto bintu bakorete ase university bono okumia ng'a kai eh, nkieke Naki akamwana kagakobekwa egofi bono. Oh, yes. So ekero omwana oyo twamonachire aikire PP2 bono, omwana oyo nkoenda ara graduate to grade 1. Oh yes. Omwana ngosoa are nao primary section. That's why tokobabekera chigutwa chiria, emwana biri twababekera chigopi, twakobabeka kobabeki buna ba ba bakore ki basukire from one level to the other one. Bamanya bono iga goyanora omanyete preschool omwana biri the thinking yabo bakorengereria buna emwana, naki bono ekero gwaikire primary section bono, omwana abwenerete komanya bono nachakire amasomo. Yes. So from there twaenda to grade one. Eyio nao taitobwate grade one, twamioka na akamwana aka grade one. Mpaka grade what? Grade 6. Yes. Nere ekorokwa 2 6 ase CBC. 2 6. Eh. 2 preschool 6 nere igo nagotebia twamiokire mpaka iga abwo. Togokora grade 6 yomoerio. Yes. Twamanya kogenda ase akorokwa junior school. Eri before totabwate nateba twatwarire come next year abaibori mbatwara wasiwasi by the way including abaibori baito ba Skyline batotebia toyebeke twayebekire na boarding twayebekire. So ekero omwana arure grade 6 bono Twamokora ki? Ogenda to the another level korwa what? Junior school. Bono. Oh, yes. Tobwate bono iga. Alright, omwanche omorigereria omwanche omotegereria mambia bono ekero kitugonyo konyori omanyete uh, director Yes. Felix tienda akomanya entekemo Yeah. getembe bono iga abanto abange bagotobwati korwa chinse chia maiko korwa isiko echi county chiaito bari banchete emitandao bari bagotobwati ase ensemo ria mtandao nagotebi ng'a genda gari ase Getembe FM page Genda eyemo ase eyemo aye tobwati gari ng'ora ng'ora orore ng'aki buna bono nigo bokoraga obokoreri bwa Skyline iga Getembe FM eh, page erigere otorikere ujumbe yago nabo igo tobwati emo ase emo ekero tokonya gosanga amo emambia bono nabo kogenda ase egetondo giaito gari ase enamba yesimi nabo igo torigere ujumbe yago igoro eribori ekerengerio obwate garia ase enamba 0741583878 nabo gotorikera boigo eujumbe yago Bono director egento nkere ekemo omonto agocha bwebori eh, skyline une school Yes. chisukuru nechinge chire iga chiachakire is a private school Eh. omonto abanto bande ndire akwoba ng'a inche ng'ire omwana skyline eh, ndaboke mambia nyore yasiekirwe bono skyline eye ero ne is it a registered a school nemanyire Yeah, mbuya mono sana. Mbuya mono sana omorari riswali rire rigiya. Naende usually ngotebia onde abe Yes. Ekero okoira omwana esukuru ritang'ani, manya the manya naki esukuru eboeta Nature ye school. gose na egioski gekare Ehe. omonto agokuna iga agafia orache gogoaka refi rero ba next month Mambia oche onyorete eyo. mambia onyorete eyo by the way mbuya na inche nko- nkogokande sana ekero omoibori agocha koadmit omwana usually abange bagonteikara ng'a ecertificate yango ya esukuru Ndore gose nore nore registered gose nase ngocha ng'akane efee yonsi ye term next term onyore esukuru yakore ki yasiekirwe. Eh, Skyline etwachagete omwaka 2019 eh, so we have been operational from 2019 Tu- Nyasaye otokonyere twakina kinire iga ng'ora ng'ora eh, so from 2019 up to now definitely ne esukuru ere full registered emanyire na eserikali even last year we did our KCPE we were given the center even today nowadays intwe no abana bagokora amatemo esukuru we have that center from NEC you know tokoegwa center from NEC if you are not registered. So let me assure you, tiga ng'assure abaibori bonsi pi bantegererete, ng'assure abaibori baria abageni bonsi pi babwate enia ya ogotojoin come year 2025, Skyline is a full registered school ase okoreta omwana oremete kabisa buna eye ne esukuru egosomberia omwana. And anyway, Omoibori onde bwensi ogocha goadmit omwana otaraikoegwa admission, karasabe ecertificate y'esukuru na onye toibegete igoro aria, naye nabo okorigereria ore is a good registered school in town. Tari gioski. Omanyete chingaki chinde bwana director ndire ore omonto agwechanda sana agoteba ng'a bono esukuru iga ya Skyline Friends nki ekebo nebwate ekiya Keragere inche ndoche ng'a aria moino ase mbegete omwana o Nsariga Academy, eh, omwana one mbuya are onye nendagera nkoria aro neisemi nkonyora are. What is this unique in Skyline getaiyo moino iga aria wandake orarotebie ase obuya ke obu- eh, nki omonto arachore why why choose Skyline? Ritang'ani tiga ntebe buna nateba naende nintebe naende nintebie abaibori baria bare isiko aria baria batagete koreta abana, inchuo moratotema, Skyline esukuru engiya. Ah, yes. Eki ngokwana iga iga naende kae omonde bwensi nabo agocha komboria buna narete omwana one narore echange. Omanyete ekero mokoreta omwana sorry, ekero okoreta omwana omanyete nabo okonyara komanya elevel ya omwana aye ase omoibori. Oh, yes. Ekero kwaretire omwana within a term, usually nkomerana na abaibori nabantebia buna rero naro omwana omanyire noo ngosoma. Also as the director I feel good. Naende nintebie abaibori baria bantegererete batagete koreta abana, inchuo moratotema. Bono kwamborire inki eke otagete korwera Osariga Academy Yes. oche Skyline? Yes. Ritang'ani tiga ntebe we are professional trained staff. Sukuru nchire omanyete bakorinka onde bwensi iga aria iga, gwasomia omwana kende gionsi, ribabia abu kudu gwasomi kudu buda. Noroche? Yes. So our team from teachers, our team from office that is administration, our team from transport section they are professional people, abanto ba trained kabisa bamaete nki bakoa abana because ekero okoretera omwana esukuru you want to see some quality nice in terms of academic that is number one. Oh, yes. Number two, Skyline we are very unique mostly because we have the security nice of our learners comes number one. Oborendi. Oborendi mbuya mono. Oh, yes. Last time nagotaeti twabeka CCTV ase egari, okabuga na egosori, na igo ngwacha okayetenenia ase okarigereria, kwaroche. So security nice ya esukuru wise we are number one. Intwe buna ogosoa esukuru iga ritang'ani, ntobegete CCTV kera ase. Because to tinkoigwa buya kwang'eira omwana mambia osarigo, omwana oboronge okoyana buya mara goba ng'a ase goteba omanyete timaeti asare. Omwana otabori goirerwa. Tokombwata eshati kabisa. Yes. So oborendi bwa abana tobegete number one. Both buna omwana agochaka koimokiwa korwa egari, korwa egari, abanto baria caretakers, we call them caretakers. Eh, nkoinisure bare buna omwana nare safe to school. Omwana gagoika safe, we have twabekire CCTV, CCTV kera ase, we have enough watchman, security from watchman kila kitu nero comes number one. Oh, yes. Na intwe baria tore school teachers and the other people bare school ekombo nabo bainisure omwana oyo nare safe. Naende barobwo these caretakers ekero bakoirania abana council, tori gotuguta mwana buna minyoka ka, they ensure omwana okore ki? Oikire ka safe. So security that's another thing. Oh, yes. Another thing nagote Skyline very unique. Also endagera omanyete nero nengiya omanyete. Tokoreta Omwana kare esukuru asare- ekaragere. Tokoreta omwana esukuru buna namasomo okoria, enchara emoite. Yes. So efood endagera yetu nengiya kabisa. Okay, yes, last time natebetie omoibori ate, naende agacha agakenyora. I usually say intwe nintwe tokoenda ne chapati sukuru teiyo, ekoenda na chapati. We are the only school tokoria chapati. Skyline oka? Kai tata. Toteme. Director. Yaani omwana one kero narete omwana one egari nkorwa aronte iwe daddy nimekura chapo. Yes. Esukuru. Buna ogoika echapati eria otare koria nyomba. Ekiomweri kabisa in terms of transport. Oh, yes. We have effective and efficient transport system. Tari esukuru ogocha togocha gotebia mambia bono gwatoire omwana mambia naende rigia epikipiki ntobwati. Our transport system buna nateba the people bagokora egasi iga aria na abanto babore so professional na abanto bagokorendera omwana buya kabisa buna ogoika iga buna okomoa omwana na abanto ore sure omwana oyo nkoirana are maragoba gakorete ki? Oh, yes, Gari ore safe. buya. Yes. Right omwanchi omorigereria na omotegereri bono mambia ogende gotobwatia gase mbio kegima moroberio korwa ng'a etuani ya Getembe amo nase studio amo nainche eh, Felix Awata na omodirector bw'esukuru ya Skyline Friends Getare nere ogosangana intwe gotomanyia obuya na obokoreri bwabo buna esukuru ya Skyline aiga goetera ase Getembe Radio na Getembe Television. Nagotebia nabo okogenda gotobwatia genda gari ase page ya Getembe FM ase ensemo ya Facebook naboigo otobwatie mase mase namba y'esimi torikere ujumbe bionsi nigo togwanchera emambi ya bono. Bono director omanyete aba emoibori nkwebori bare amaswali sana rero ebinto biakong'ire sana eh, eke tokwanera Skyline eh, school fees nere gochanda abanto bono nigo oigwete obogima bwakong'ire kera ase kera ase kera ase ime ya Skyline nki mobwate uniqueness amang'ana a school fees? In fact, otherwise eye nere point naende nebalance kwambori naende kwayeretire yanyiranire apa why naende ogokora why we you need to choose Skyline eh? Eh, nimbaete ebinto bias ebinto biabeire bobe bono Oh, yes. ebinto na ebisenses koba iga bottom up igo twaka gochia gochia moino lakini rende nyore ngoteana na abanto onye ntwakwete engaki ya corona ntori gokwa engaki ya bono iga Yes. bono Skyline efee yaito tingo tinta ingoteba we have what we call a pocket friendly fee yatumia erieta erio ne fee eh, at least eh, ora manage gokora ki ora manage goakana Oh, yes. ntori bobe mono ekero okorigia fee structure oise goakera enamba eye nagotebia ya obisi gose oise gotara tokoe fee structure Yes. gose sometimes you can uh, nabo ko whatsapp me eh, enamba eria yane ya director nabo ngotumera the fee structure e fee structure yaito is pocket friendly ne fee at least no ebinto biangire isari isiko aria you can be able to manage to pay. Number two, concerning the fee, into you pay fees in installments. Yani installment ake nkenke. Tari bo? Unokonyora kwao kore. Unokonyora kwao kore. Tari school erio ogocha goteba bono efee yaito yonsi for example gere 20,000 for example. For last goadmit omwana ntotagete 20,000 yaya. Intwe ekero ogocha abanto bare eh, eh, office iga aria abanto akina accounts office that is uh, Akina Prudence abanto head teacher bare good people Madam Maggie okomotebia efee eye bono mbwate maybe ne chilifu isano ing'ala omwana asoe esukuru we will admit omwana asoe esukuru Oh yes. ng'ora ng'ora because ontaiyo obwate besa nabo oranyore goadmit omwana next week kwanyora ebesa korwa ase egete maybe ebiombe ebinto buna ebio so we allow abaibori bakana ng'ora ng'ora so that at the end of the day riria togochia gosieka esukuru Kwanyora gwakire ki? Gwakire your balance. So our fee, let me say, we have pocket friendly fee and two we are very flexible in terms of paying the fees. Yes. Ntori gokofinya kabisa. Naende kera ekero kwaenanire promise this remaining 5000 mwantebi ng'a kare next week on 5th tinkoa ebesa nakorete nategemeete agakuba ngachete buna bono kambwatire iga naraminyoka nyagitari mong'alao give me some 2 weeks ndige this 5000 ng'akanere omwana one we are okay. Inge enchera ende ngotegera more ekerero ki'omoibori. Smart. As long as yaechu mpaka office kwana na head teacher no arari motebie fee nabwente gokira by next week lakini nanyorwa emechando kidogo madam Maggie scale some 2 weeks from now ng'akane efee very friendly person head teacher monto omuya kabisa lazima agotegerere. You see, we are very flexible. Tingotebia buna riria gwantebetie next week on Tuesday omong'ina onye otoranyora gose omoibori onye otoranyora the next week Tuesday genda na omwana ogo. Oh, yes. Yeah, yeah, tokora ebinto ebio esukuru engiya ebinto yeah. Mwanche morigererie obwate riborio ganti gosaga nomo director gaiga ase studio igoro y'obokoreri bwa Skyline bono mambia kera konya kubwerera buna koigoro yakoereire amansu na maya ari bagotwara goetera ase omonguso omonene bwe chisemi mambia bono nabo gotwakera esimi ase 0741 583878 ndake gokwana nere eyemo ase eyemo yani noti isano na ibere inye eyemo isano isano na isato isato isano na isato isano na ibere isano na isato buna chinamba chi station bono mambia nabo gokwana intuga igo toikere ase ekerengeri kiago bono mambia andake inkigerio orare gokwana nere omosike Felix Mayaka bono mambia ase studio kwana ngo naintwe omotegereri emambia bono eh, director chisemi chiabana anda mono abana babake eh, ngotwara chire ebinto ebinge sana biganeire eh, buna bono iga omofumo oyo noyo CBC Abana baganeti babe all round korwa ase chigosori, ebiegwa na nini. Iga aria Skyline timanyeti ng'a morobiki mobwate ase okonaija talents chi'omwana gekora abaibori mbare tinkoira omwana one kero ngoteba ng'a Adrian genda Skyline nganeti manye omwana oyo one namuya are gotera nabwate enchera nere agochi koba nejiate ase ensemo eye ngwake are omopira inwe nki mobwate ase ensemo ya nurturing talents. Co-curricular activities. Eh, number one eh, tiga ntebe Omwaka oyo Nyasaye natakonya music togaika national. Oh yes. Itari egento ekiya? Igo mwakora buya. Ii, bono igo talents twaichakire. Ehe. Igo ntobwate also curricular curriculum activities. Oh yes. Like this year Nyasaye natokonya, togatema sana music. Togatema sana tokanyora ebimwana gete biarenge aria buna biarenge, togaika national. Naende eh, drama nero ntwatemete naro, neba togaika provisional, almost national. Igo oroche we are trying eh. So ntobwate what we call uh, not only those ntobwate these other languages like French, what computers, nini nini. Ntobwate one day pa- ase omotienyi rituko ndiro tobegete erimo uh, biokokora ki biokorigereria talents chia abana we usually twaenda eh, the whole day Yes. tori gosomia Oh yes. twarangeria abana twanyora nonya chimusician buna bono by the way abana mbarantete nche nkoretere ombwatire ogotera timanyeti gose nobwate studio eywo okobwata ogotera Buya kabisa. emwana bira bikora bru bru inche nkobiretere Omanyete getembe getemeri baba yao kire kemo nkero. emwana bira Yes. onya koreta studio aria so ntokirete every eh, month end of the month ntobwate one day tobegete ria riokorigeria okonacha talents Oh, yes. emwana twabi biri bigotera twatera twarigereria bari bakomioka twabaira bakomopira twarigereria okay computers kere gento in fact toseteti tiga ntebe iga ntoseteti rituko every month riokonacha the talents Oh, chiabana yes. yeah So ekero omonto agokwana skyline tatwara bwoba bonde bwonsi. By the way naende I support a system nta- ntagete abaibori bantegerere egento eke sorry sorry I support a system ya CBC fully despite nebwate challenges ekero yachagete if nonye nabo narenge omotang'ani koyepinga because nare ku understand but I've come to realize buna esystem eye nengiya ase abana tiga ngotebi omosani bono iga ase twaikire by the way talents ichigwakana mono kobua kende gionsi Oh yes. despite abana aba ntotagete tobasomie and it's good by the way gosoma naende ntobe tokobasomia tiga abana aba nabarabwo torigereria omoibori riria oreka buna bono iga by the way abaibori moreka na abana nimaete holiday eye nentambe sana tema naye komanya omwana ogo nki are Nki anchete. nki anchete by the way let us nurture talents both koruka mpaka esukuru inche egento ngoteba egento egetang'ani naende nasoe ng'a na create one day per per month konacha talents eh, bono iga ase twaikire obogima bwaito manya omwana ogo nki atagete Yes. naende encourage omwana oyio agende to that talent egento eki gegocha gokonya omwana ka despite nabwate that amasomo this na- talents will be added advantage somewhere noroche buna ebinto bisaregeta bono ebinto bottom up hakuna etochare kera omonto omanyete buna omenyete kamwana kane onye gokeburukania kaende buna chinchi gatera igo onyore kamwana kare gachire gaka omopira igo onye gakora ki so i will encourage by the abaibori concerning talents ase ringaki eye tore na abana ka tema komanya omwana ogo ninki anchete Oh, yes. naende encourage omwana oria support omwana oyo to that talent yeah Kero korigereria echio chumbe chiachire ka bono mambia omotigari tabuguri isimu yago ibere isato bono mambia oyagoteba ng'a good morning nsari kobua kire buya Getembe Radio and Television eh, oyo ne Angela korwa Bobasi ekero omwana arwarire esukuru inaki mogokora mobwate mm, Ng'aki mogokora totaramoikera ribori riaye Angela korwa Bobasi. Asante sana Angela for listening and watching. Oya goteba ng'a elo ni Ways Boys agoteba ng'a gaki korwa Nyamasebe eh, nonde ime y'omoroberi Anthony Biria Anthony Biriad akobori ng'a ine director Skyline gaki mbuya mono ase ogoteba omoyuri obwate abana gose mbatato mobwate eova ya enchera mokomoruseria Kera akorete abana bonsi esukuru eyio ya Skyline, ribori riaye Dominic Odeke nomong'ina oye korwa Emiangaragari Nyaribari Masaba watching live and listening omorobori ore buya mbuya mono sana congratulations ase esukuru eye ya Skyline. Oyo agonte ng'a Masaka uh, Robin eh, korwa chinsemo chiru chia Ramasha watching live borderline agoteba ng'a gaki mboreri omo director Skyline ine eh, chiga egari yabo ya transport ngoikere Ramasha mm, ribori eria kobori Ee, bono mambia amabori ara mange fudia paoso Ezer maikara nere nimoche iga iga ase mbeo ase ribori riago sante sana bori onsi wengere gotorikera nabo igotokwanera bono mambia director anga niti ora react with some of the questions baborire mambia bo Sickness omwana eh, egento egetang'ani ekero gwadimiti omwana nkoira tore your contacts oh yes so we are in touch naye eh, dis- tari noo amang'ana a sickness Ekero totagete egento gete korwa ase omoibori, most of the class teachers, eh? Oh yes. Bono egento togokora sickness one, ntobwate there is a nyagitari nere aria erange ne esukuru ya serikali erange ne esukuru, to. tokorete ki? Togo collaborate na abarabwo, we work with them closely concerning the Amang'ana oborwaire. amang'ana oborwaire because oborwaire buna bomanyete omo na omwana nabo agoika esukuru iga naende onye karwarire immediately. So egento togokora egetang'ani, intwe ntori kogwakera simi buna nchoire omwana nyagetari. Ekero twarealised buna omwana narwarete, by the way ntobwate enurse, we have a school nurse, ebinto mbire ebike birabio ebirabio buna akamwana akamotuga, ntobwate those pain killers, we usually give them. But twagotebia maroba naki akamwana aka ntwaigwa akaberera nkaba igoro, ntwakaga panado kidogo, okarigereria. But now tokora that serious sickness ere bono, we usually tokoira omwana nyagetari, that nearest nyagetari nagotebire. So we will call you ekero tokoira omwana nyagetari. We will not call you oche koyia omwana oire nyagetari, because yo itorakonya mwana. Oh, yes. Intwe tokoira omwana nyagetari then we call you totebe buna ah, baba Chantel, omwana oigure bobe, nyagitari are, so that omwana ashughulikiwe ritang'ani. Bono korwa abwo omoibori aye aratoroche kera omoibori nabwate nyagitari yaye, maybe Yes. ekadi abegete gose na agakani, maybe ase abegete gochia. From there koratake bono transfer omwana gochia ase otagete, well and good, but ritang'ani okoranyore omwana arari nyagitari. Nyagitari. Yes. Alright. Agoshughulikirwa, from there bono omoibori nobwate korane egento kere serious, naende nobwate your pre nyagitari o preferred eraro okore omwana ogo, we will give you that you transform omwana ogo. Director, abaibori mbare gari barigereria omoroberio abange sana babwate omoyo bw'okwania koreta omwana Skyline Friends Getare emambia bono bainyori chinamba chiri chi'esimi chi'esukuru na ase mogotoka ekero togochi koenda ensemo eria ende y'omweri kegima. Mbuya mono. Nda sorry, omonto nare oborie gose abwate abana batato? Ee, nkomoruseri more. Yes, ekero obwate abana batato, more than two, you come, mwaikaransa ne teacher, ase naro togokuna kuna whether transport ama lunch, egento nkoro togokanera kidogo iga rende, so that Omanyete abwo nabana abange. Nere onyore okoeana. Yes, naende ntobwate egento gekorokwa eofa toenanete abaibori usually buna bono iga egasi ene Koran, abaibori bare present tari nabo abageni boka bono iga, you pay ekero ogoakana efee to a given chitariki tobegete buna bono iga tobegete, if you clear fee before next year, efee upon if you clear fee ya next year before fifth December egocha, there is a deduction of 10% okorusia. Togokonya abaibori gose intwe na ebikong'u ntomanyete we are very understanding. So omoibori otagete goakana efee ya next year, bionsi pi okore ya next year first term 10% of your fee you are paying igo okorusia onsari igo ochie korigereria amandasi December. Transport omonto naroborire amasha yaya I want to be honest ntogoika oo but ngotema tore sana kogenda are but usually nini encourage omoibori because we have boarding facility from next year toretere omwana abe boarding oyo ore amasha iga mo encourage bo but abaibori baria bande barobwo bare ang'e we try kogenda are sana as mpaka kemera goyia abana. Chinamba chi'esimi gwantebirie ase abaibori baria bono bagokora batagete gokora inquiries I think. Ake enamba y'esukuru 0717 sorry 017 342 880 tiga nyeirore 0717 342 880 korake enamba eyo onyore maybe ere busy ake nabo gwake ya director which is 0724 273 582 0724 273 582 Still korabange ne esukuru gose kora korange na buna bosongo iga tiga twanya goaka esimi buna nateba we remain open esukuru intwe twanya gosieka Monday to Friday saa mbili mpaka saa kumi tara skyline inchu na omwana buna are tomokore interview immediately togoadmitiria omwana come next year 2020. Director ase inche kandi mbwate edaika chideka ibere chioka eh, igo ne edeka emo ngani tiokoa abanto ba chinsemo chiria chia Nyairasa Eh. abanto bago bonsi bare iga aria bakere mbuya mono kwaheri naende rende nabo oratebie onde mbuya mono ekwarwa nyomba iga aria Eh. ndake ndoche nobete etai engiya sana esmart Eh, ting'itwa ting'itwa ritang'ani tigangire engaki eri ribaga eria ase ogokora ef- eh, ase omorobere Twete abagichora bakorie nomwana obo naende bakore chikuru gari. Eh, mbandike naende mbamaete. Eh. Tigangire ribaga eri ritang'ani eh, ntebie nkwani my wife and eh, my first daughter Talia maete mbantegerete sana etai eri gwateba mbegete noyo are korwa abwo tiga mbaire mbantegerete sana mbuya mono Talia sana eh, Talia nkaete ngantegerete naende nagosoma Skyline by the way for your information Okay, that's no okay. twachakerete nere naende no togokora nere Skyline Yes. Number two, tiga nkwanie all my staff members bonsi pi abari bonsi bare all day abande mbantegererete including uh, Prudence our good accountant ere ntokaete noare school bono iga obisi uh, madam uh, Magi uh, head teacher omonto omuya sana ogotegerera tiga ng'ire ribaga eri mbakwanie bonsi pi kabisa naende mbatebie abaibori buna nakwane bagocha iga I, but I know they are very professional they will handle you better Number three tiga nkwanie abaibori bonsi pi ba Skyline bare erusa bono iga mbuya mono sana thank you for the support mwatoete omwaka oyo. Naende tobasabe naende mogenderere boigo come next year. Abaibori baria bonsi pi nabarabwo abageni batagete koreta abana Skyline, nabarabwo nabakwanire karibu sana Skyline, na abanafunzi bane bare eka bono iga nabarabwo, iga mbakwane bonsi pi, naende ngotebia abaibori take care rende abana. Ekiomo ekende ekio ntagete gokwana ase enchera y'ensa, tiga nkwania abanto bonsi pi babogichora ward. Inche nagotebia nkorwa ase akorokwa Nyairasa. Nyairasa. Nyairasa nagotebia iga ere orori, Bogichora ward. Bogichora ward nagotebia iga ere eh, West Mugirango constituency. Yes. Abanto bagogichora bonsi pi ward mbuya mono sana Nyasae oywo, Echristmas ekiya, Happy New Year mapema. Asante sana. Naende ochorigie Christmas oire more nabarabwo. Ehe. Sante sana omwanchi omotegereri oyio arenge Director Felix Mayaka korwa Skyline Friends Academy. Eh, togende romorori bw'etuani ya Getembe togende motumo komoke chinsa isato na amang'ana mayia ase enchera y'oboikeranu gase studio nkorokwa Geoffrey Onsarigo tosuka tochiare genderera gosangana intwe emambia bono. Etwani yabugire, etwani yabugire, aye omworo karue getanda. Etwani yabugire, etwani yabugire, aye omworo karue getanda, aye omworo karue getanda.